Oh, di boni! Satis placet hic odor. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de odoribus loqui velim. I'd like to talk with you all today about smells. Hodie vobis cum de odoribus loqui velim. Sunt duo verba temporalia Latina, two Latin verbs, duo verba temporalia Latina, quae ad odores pertinent, olere et olfacere. Olere est odorem emittere. Exempli gratia, porci male olent. Olfacere est odorem naso percipere, perceive, percipere, sentire. Sic naso olfagimus. Multi odores suaves, pleasant, enjoyable. Suaves sunt. Odor florum mihi suaves est. Sunt multi odores, quos olfacere mihi suave est. Exempli gratia, odor ignis mihi suavis est. Odor multorum ciborum quoque suavis est. Multi cibi bene olent. Sunt tamen cibi quos olfacere mihi minime placet. Odor malus Latine odor taiter dicitur. Taiter odor male olet. Odor ceparum of onions. Ceparum, exempli gratia, mihi taiter est. Si nos male olemus, hic quoque est odor taiter. Sapone utimur, we use soap, sapone utimur, ne male oleamus. So we don't smell bad. Ne male oleamus. Saepe et unguentis, perfumes, unguents. Unguentis utor ne male oleam. Male olere nolo. Ergo saepe corpus lavo et unguentis utor. Bene. Iterum totam rem dicam, calerius et sine vocabilis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de odoribus loqui velim. Sunt duo verba temporalia, quae ad odores pertinent. Olere et olfacere. Olere est odorem emittere. Exempli gratia, porci male olent. Olfacere est odorem naso percipere, sentire. Sic naso olfacimus. Multi odores suaves sunt. Odor florum mihi suaves est. Sunt multi odores quos olfacere mihi suave est. Exempli gratia, odor ignis mihi suaves est. Odor multorum ciborum quoque suaves est. Multi cibi bene olent. Sunt tamen cibi quos olfacere mihi minime placet. Odor malus Latine odor taiter dicitur. Taiter odor male olet. Odor ceparum, exempli gratia, mihi taiter est. Si nos male olemus, hic quoque est odor taiter. Sapone utimur, ne male oleamus. Saepe et unguentis utor, ne male oleam. Male olere nolo. Ergo saepe corpus lavo et unguentis utor. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Qui odores vobis suaves sunt? Qui odores taiteri sunt? Nobis scribere potestis infra inter commentarios scribates quae sumus. Sed etiam apud situm nostrum habesne lac punctum com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo nobis scribatis quaeso. Gratias vobis agimus quod nos loquentes audites, et praecipue patronis nostris apud Patreon. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen, hoc est vere maximum auxilium. Biggest help, greatest help. Maximum auxilium. Speramus fore ut hoc episodion vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodion, ecce hoc episodion certe placebit. Curate vos utem proximum valeates et mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.